Pitangpo lata. Oh. Abang non alang thap-etlo. Anpen ke mihip along archung. Hai, ta guri do. Yo. Bisa mas hai lo. An chubom lo. Yo. Lo, nang lang on dei, yo. Nang lang on, nang lang on. O, aphrangsi Karbi Anglong arat kedo-an aphanta nelihin pen havar Rongker akardom pajirpon iklo. Aseng kanvang ason pini lithot ta nelitum arong along havar Rongker ase kachorklepon ikji pu than thili longri longpat kapameji aphan lasi. Non abangke neli ta hem si dolang pusitame o havar Rongker ase karkli along an kedam ikpo lapen nanglitum kadokave ta labangso a-vlogs mate labangso a-video ke kecheng pen kejut an nanglangdun ik thornon. To tangte nanglitum ta nanglangdun ik bomnon, neli ta kebar ikpo. Don marlitum, non ke neli dak o havar Rongker ase karkli along an nangle ik-etlo, lasi nanglitum kadokave ta nanglangdun ik bomnon. Oh, lapen lapu alanglitum abangke non han le bomlo, han ketunji aphan. Yo. Lapu neli lok ta han le bomlo yo. Kira le o. Ringsumar, sarmar chihung tet pen han le bomlo. Lapu neli ong abangke harsun le bomlo yo. Lapen lapu neli mehai abangke tharmit tok bom. La, la, local. Local, la tharmit, methang ke tharmit lo. Don marlitum. Lapen lapu abangke non sa dang bomlo. Lapen hala abangke, hala pu abang antun bomlo, lapen nangli pu Teron soho abangke non lang yo. Sa along lang kedungji aphan lang non dung bomlo. Yo, set le o. Oh, to thangthe. Oh, lapen lahin abangke non divan pusitame o. Divan along pu deng bomlo. Adivan deng bomlo yo. Lapen lahin abangke arjang ret bomlo, pu neli lok tu abangke, lapen lapu neli lok abangke isi a-um bu bomlo, la kopi a-um lo lok ho. Lake, kene abur arena achuki lo. Oh, abur arena achuki. Oh, achuki lo. Oh. Bongai si. Bongai si. Lapen lahin abangke? Na, abangke abur arena satta, lo. Satta. Oh, satta a-um. Apa? Cher, apa bang? Lake anghoi lo, lake anghoi. La kata. Anu dengson le. Anu dengson. Lapen lapu neli ong atum abangke yo arjang ret bomlo. Bile keman, bile keman. Oh, lapen non abangke an kemungji aphan yo pu alanglitum pusitame lo along sang pacham mesen bi bomlo yo. Lapen lapu Teron asangho abangke yo an kemung alo kerak lo non abangke. La jongsi rak tanglo pulote dak langpong along thappo, alang dungpo anke mung phitpo. Thek sai dilo yo. Puta lo. Thekthek ola. Ya, kene han ere dam lo thekthek na hu. Yo, lapu alangli ta non. La thap tanglote lang dungpo anpar kemung. Labang non alang thap-etlo. Anpen ke mihip along archungpo. Thekthek la. Bom han along kejok ason amung lo. Ya, Havar Rongker lahelo tharmit ke ok thom tunji aphan lo. Lata thom tunji aphan lo. Ako dolang. Dolang lata harsun jer, harsun jer lo. Harsun jer, harsun lo pangbui. Ako dolang harsun jer. Harsun jer, harsun jer lo. Ano ke birik. Yo, inglong birik lo, birik ta. Lahin abang non, arnam pu bomlo. Lahai abangke bangta lo. Lapen pu abang ke vo amut akan langbomlo. Pathi, pathi, pathi. Pathi. Yang dawai ok chupen, dawai ok chuche mat dap reng dap ma. Dawai sana. Pula ko pathi ko. Marlitum, non abang ke vo phibomlo, lasi nangtum kadokave ta nanglang-ik tha. Iya. Lapu neli lok abang bi aphek tung kili dampo pulo. Iya, lapu alangtum abang vo phibomlo. Phibomlo non nangtum. Phibomlo non. Jo, ko na vo phibomlo. Oh, pu abang bi aphu phibom. Bi aphu longsun. Lapen lapu neli ong abang e, vo aphek endunbomlo. Lapen phibomlo pu atum abang ke. Klemsai klemjang sila de ulo jo. Tuman mai sing da vo philo. Pitang po lata. Abang bi vo phi thekthe jo. Thekthe ji. Thekthe krang kre diga. Hadak kami anti kethi long se ponpo ho. Labi di thi. Lahi ne bi philo ko. Ako ampai lo ko ne ko de. Kadang klang. Yo, ni lagi pitang po. Yo, abang e bi okreng thanbomlo. Nang lahai nang kangthanpo. Oh, don marlitum, non abang ke ok tunbomlo, lapen lapu abang ke kabahaiji ji aphan abanglo, lapen lahin abang ke ahan. Abang non ahan tunbomlo, ok ahan. Yo, ladak laso ok abang ke dak kabahaiji aphanlo labang ke. Asap puna jo ok ta. Asap puna jo ok. Hello yo, kabahaiji abang ke. Yo, disomar sai dilo. Oh, non abang ke yo, bahaji pusitame tunbomlo. Lapu neli ong mate Phangcho saho si non ahan abang ingvoibomlo. Yo, lapu Ronghang la do. Yo, disomar sai dilo. Local yok chap kola. Local non yok tumelo. No, neli nangpaklangpo, ko-an si pini ladak, oh, arleng ke-ong ma, ke-ong-e ma, yo, lapu abang e, risomar aso atumlo yo. Oh, non abang ke divan along bobomlo, arnam aphan. Hai, udah beri dong. Yo. Bisa makan aja lo. Oh, don marli atum, non abang ke ketun kedang tangthai pen, oh, kehek kehor angdeng lo. Mar somar atum bang lengki lang piring bani no. Oh, la somar ta. Oh, an hekbom non abang ke. An hekpon bomlo. Pulang ni kunsi. Oh, non abang ke tamari nang lo. An kedam, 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 longri kedam, longpai kedam, song kedam, lang kedam. Ta song lang, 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 lang. Nang dak, nang tur, nang. Pati kok. Oh, don marli atum, kehek kehor chetangthai pen, oh, kamari arnam pusitame pu-etlo, lasi non abang ke, oh, kadokave ta chokamari bomlo, lasi non kadokave ta nanglang dun-ik tha. Yo. Lapu la alanglitum ta chokamariji aphan, oh, chesik bomlo. Lapen lapu ik abang ke non chobomlo. Yo, pu neli dok non an chobomlo. Thangthe bo, koson. Thakap bo. Yo, pu nang choloklok lo. Non abang ke. Oh, mari bomlo. Mari bomlo, labang ke Karbi traditional an, lake kimung an. Sita mari bomlo. Are, trek mi tini tang. Boy. Ane. Chobomlo pu neli dok ta. Kiri, an chobakan iko. Yo. Pu Joi ta an chobomlo jo. Yo, lapu Teron asomar ta an chobomlo jo. Lake kimung an Langpong pen. Pu Jiko Sing ta chobomlo. Lasi non abang ke neli ta an chobom pulo. Lapu kehek kehor atum kosonne horbomlo, hekbomlo. Ayo. An chobomlo. An chobomlo. Chomepik jo. Chomepik. Dali an lang, lapen ke. Oh, be-ok, bo-ok, lapen ke, hala. Kali ok lang, kong thotang, thotang bui lo, ok thotang. Udah, paklang balon. Ini lagi an pusing lo, orang kamu lagi. Lake ok chobo abang lo. Lake pathan otot. Ang dolang de chulang pu abang lo. Lake cuma sar. Hor otot ko yo. Lensing Kramsa lo. Neli lo. Itu bahani mana Congress? Gimana? Anu ba, una de mo best kan anu la. Saidu, Lensing bang lake. Kene, nem. Lasi don marlitum, pini a-video mate pini a-vlog ke neli adang si pajut pon ikok bola, lasi ilitum puthot a-vlog mate a-video along nangchesong pon thik una. Lapen nanglitum jongsi labangso video mate labangso vlog kelang pen ning ingsam pulote nangli jirpi jirpo kedo-an aphan pu sitame nanglitum share iktha, lapen nanglitum jongsi subscribe kelang pulote subscribe iktha, neli video kelang longverji aphan mate neli ka-upload ketang pen nanglitum along nangpali phit notification nangpali phitji aphan. O lasi neli lapusi ington pon ikok lo, neli lam thike, kardom.